togo chaka maye chinsa isatoni ngotoko ya chaka kurwase county ya Nyamira awase abamenyi kurwase bunge ya Kitutuma saba imeye county eyo babeire bakurwe birengerere byabo ko bwatikana nemiroberio ye kyombe ky'abachori ne chimbebe IEBC bospo bachori obonene bwo mwako yega asikiri abaorokiri okwegena kwabo buno bachori oboni oburaji koba obwekene na bwigo bwasi okuora boterwa senchira yo wime kurwase umurikeito bwe county ya Nyamira Job Mangi ekero etigalete amatuko atano nelimo uchasobocholi obonene bwo mwakoyo nigo ekyombe getenenerete obocholi ne chimbebe IEBC kegenderete kwerobe yiwo ikeranu ntwaba togotalira ensemo ya ligoma igotoka ebunge ya Kitutuma saba elinde koigwa ebirengerere by'abamenyi bensemeye igoro yo kwerobe yago chasobocholi obonene bwo mwakoyo kugara abantu basirikigaze abandi basiriya maisha ekibona tobosaba amarembo na IPC fatakika mbato nyiri kurumaya egati abamenyi mbate bambabwati okwegena nekyombe getenenerete obocholi ne chimbebe IEBC nero imani tiro jinga ne to keze ngenjonya ge ujaga ko iba ko rugono ndo jinga ndoji ko yere merelia ese ngenjo ndo manyetenga bandumba to ko Venezuela akabuatwa alijomo Kenyatta akabuatwa na mazu chiparo di pepas chiri ono ntuma edinga ngaiba berete ni me vale wose ngaiba berete namba kana IEBC atuna imana IEBC ase IEBC ndo chenga imba to kwegena nero kulingana neme kakati ya abetwe nande mangana iwe ngenje kufuatilia inafuatilia vitu vizuri abamenyi abomba saba chinyomba kyogosasima njitume kwa bobe kolende chitume kwe koralia omorembe hege turasabe kanisa mbaba sa reflect any interest of one party. We are after peace, we don't want to be tunyurwa mangana ali abete last time nagosaba barayi gokora siasa cyomorembe bosio bwo bocholi obonene bwo mwakoyo ngosaba bocholi ndibo twaro morembe abantu bayito bali bako boli chikura abantu babone to tobeka amo sigere togenderere ko bano morembe bareta chisegi chibura buru chiri kuna chiabeta chiri abantu beto bakwe. So we hope that here bichana to maintain peace, and the peace it start with youth, and generally we are the key role of the family eventually until the election. Election it is almost one day, it ends and the life continues. Ginko reporteria Ndizi TV Job Mangi.